Hada Nono Niha. Hada niha khöda andre ba tebai ta'olifugö'ö ita. Si mane si no lasura ira talifusöda ba Museum Pusaka Nias. Ba da tatohugö nasa hadia nifotöi hada Nono Niha khöda andre, ba tebai ta'olifugö'ö ita. Si mane si no lasura ira talifusöda ba Museum Pusaka Nias. Sara, hada Nono Niha, oya zi lö tola lö lafalua, si mane wame'e ono nihalö, ba wolau owasa, ba tanö bö'önia nasa. Ba da'a tou faigi hewisa waöwaö hada Nono Niha si mane. Sara, hombo batu, si dua, famosumange satua, ba si tölu, mangai högö atau binu. Öfa, foko'o. Si limania, mangowasa. Ba si önö, gohegohe. Ba hadia ia nifotöi hombo batu? Hombo batu andre ma fosawö kara si no ihenagö, sambua hada si no la'ila niha ba zi sagörö ulidanö. Ba danö Indonesa, lö si lö mangila, me no irai labe'e gambarania ba gefe si 1.000 rufia Indonesa. Me föna hombo batu, ba lafalua iraono si no döla ba wangombakha wa no sa'ae tola fao ba gangowuloa ndraono matua si no ebua, tenga sa'ae iraono. Fa'alaŵa gara andrö so ba zi 1,8 mete, ofeta 2,2 mete. Da'a lafalua ba wohenaigö iraono si hino döla ba wolaŵa udu si fa'udu. Ba si duania famosumange satua. Ba Danö Niha, so göi nifotöi folau gowe ma'adu ba li Indonesa patung. Ha ya'ia gowe da'a nihaogö moroi ba geu. Larasimikö na no öfa hari no mofanö zatua andrö. Ba hiza, gowe ma'adu andrö tola tobali delara wa'afalukha khö zi no mondröi ulidanö, lamane manö mba'adu. Ba da tatohugö nomoro tölu. Hadia ia nomoro tölu? Ya'ia da'ö mangai högö, ma lamane ba khöda binu. Mangai högö ma binu, lö hadöi sa'ae irugi ma'ökhö, me no oi sangata'ufi Lowalangi fefu niha. Ba no oya göi wamaha'ö wa tebai sa'ae lafalua da'ö. Ba hiza, ba zi no lumalö meföna, ba no so zanura wanguma'ö, me tahu 851, no so zangai högö ma binu. Hadia guna khöra me luo da'ö? Ya'ia ba wame'e danedane högö namada sawena mate. Guna tanö bö'ö ba danedane gehomo nomo sebua. Si manö göi na lahaogö gowe föna nomo. Labe'e binu ma högö barö gara andrö. Hulö zi mane da'önö nomoro tölunia, mangai högö. Aekhu ita ba nomoro öfa, ya'ia da'ö foko'o. Hadia nifotöi foko'o? Me föna na so zi mate, ba lö inemai lako'o. Labe yaŵa ba naha salaŵa ma'ifu. Ba so göi nitaŵi yaŵa ba gurusi lewuö, na no irugi dua ma tölu migu. Lahalö mbinu ma högönia. Latotogö da'unö, ba labe'e bakha ba weti, ba zahatö ba nomo. Ba me inötö tahu 1908, ira amada moroi ba Bölandra, lafazaewe li ma'afefu, niha si mate lako'o ba danö. Ba iada'a ofeta ita nifotöi mangowasa. Manofunofu dödöda hadia nifotöi mangowasa. Me luo meföna, ba oya sibai zi lö tola lö'ö lafalua ba mbanua ira salaŵa hada, ya'ia da'ö si mane fangowasa. Fangowasa andre, ba wame'e sumange fondrege sebua khö zalaŵa hada solau owasa. Ba me no sa'ae oya niha si no mangi'ila famaha'ö ba halöŵö Lowalangi ba he ba wa'atuatua tanö bö'ö, ba idugu ara ba hulö ambö sa'ae zolau owasa. Inönö me oya göi zoguna ma harato sebua ba wamalua lala halöŵö andrö. Ba ba ginötö iada'a sa'ae ba no ambö tarongo zolau owasa, ba wamalua fangowasa ba itaria lahalö lala halöŵö si mane fondrakö, larakö, na fa'owulo-wulo ba wamalua hada tanö bö'ö ba oya sibai si mane, falöŵa ma fangai ono nihalö, böwö ba wangowalu, ma tome ba sowatö. Ba si manö göi wame'e sumange khö ndra uwu ma sibaya. Hulö da'ö ua zi tola mafa'ema ba na so nasa moroi khö ndra ama ba ina, hezo manö so ita ba tafazaewe ba gu'ö andre. U'owai ita fefu, ya'ahowu.